Горнай улууһун Мытаах нэһилиэгин кэрэ айылҕатыгар биһиктэнэн улааппыт Саха Республикатын үтүөлээх артыыската Мария Ивановна Варламова тэрийэр үлэҕэ буолбакка, театрга, искусствоҕа ордук тардыһара. 1905 сыллаахха уҥуоҕа кыратыгар ымсыыраннар кинини Саха драматическай театрыгар үлэҕэ ыҥыраллар. Уол оҕолор оруолларын толорон травести артыыска быһыытынан биллибитэ. Кини талааннаах артыыс, сэргэх сэһэнньит эрэ буолбакка, айан таһаарбыт айымньыларын, хоһооҥҥо холбообут хорсун хоһуйууларын илбистээхтик ааҕара. Саха АССР үтүөлээх, Саха Республикатын народнай артыыһа, гражданскай килбиэн ураты бэлиэ хаһаайката, Саха Республикатын президенин Барҕарыы национальнай пуондатын стипендиата Мария Ивановна тапталлаах Сахатын театрын сыанатыгар 62 сыл устата боччумнаах оруолу айан, араас уобарастары ымпыктаан-чымпыктаан арыйан, көрөөччүлэр биһирэбиллэрин ылыан ылбыта. Мария Ивановна наада буоллаҕына күлүүр, ыллыыр, өссө кэнники били тойуктуур, алгыстыыр, наһаа үчүгэйдик алгыс тыллары уруйар, ону ааҕар этэ. Онон эргиччи талааннаах диэн билинэбит уонна киниттэн биһи элбэххэ үөрэммиппит. Кини толорор уобарастара, геройдара барыта наһаа итэҕэтиилээхтэр, араанай уонна интэриэһинэй. Уонна барытыгар чопчу бэйэтэ ис сүрэҕиттэн киирэн, өйдүүн-санаалыын киирэн үлэлиир үлэлиир артыыска, наһаа күүстээх артыыска талааннаах диэн билинэбит. Мин кылгастык билсиһиннэрдэхпинэ Мария Ивановна Мытаахтан чугас Буксуй диэн кыра алааска төрөөбүтэ. Сайылыга буола Таала диэн этэ. Оттон кини Борго үөрэммит, оҕо сааһа ааспыт, онтон кэлин дьонноро Хаппарга Дьиикимдэҕэ көһөн кэлэннэр, Дьиикимдэ оҕолорун кытта эмиэ Борго үөрэнэр этим диэн кэпсиирэ. Уонна оттон мин Мария Ивановнаны куруук сотору-сотору сылдьар этим. Ол сылдьарбытыгар олох аһа дэлэйэ, майгыта аһаҕаһа, кэпсэтинньэгэ, сүбэтэ-амата олус элбэх этэ. Илья Варламов аатынан Мытаах сынньалаҥын киинигэр Мария Варламова 95 юбилейдаах сылыгар аналлаах «Театрым саргылаах сарыалым» ахтыы киэһэтэ үөрэн-көтөн, ахтан-санаан бэлиэтэннэ. Тэрээһиҥҥэ Бэрдьиэстээхтээҕи оҕо искусствотын оскуолатын дебют театральнай студията Дьиикимдэ дьээбэлэрэ Көр-күлүү мини-народнай театра кыттыыны ыллылар. Бастакытынан театр аатыттан Мытаах олохтоохторун уонна Муорунай улууһун культуратын үлэһиттэрин, саламтаны барыларыгар биһиги махталбытын тиэрдэбит театр аатыттан. Тоҕо диэтэххэ бу биһиги биир улахан киһибитин Мария Варламованы маннык бэлиэтээн ааһаллара, умнубаттара бу олус сиэрдээх быһыы. Бу сахалыы толкуйдуур буоллахха, ханнык баҕарар дойдуга, улахан да буоллун, кыра да буоллун, ханнык баҕарар улууска, эмиэ кыра да буоллун, улахан буоллун, культураны, сиэри-туому, духуобунаһы өрө тутар буоллахтарына, оннук саламталаах буоллахтарына, бу бу улуус, дойду хайдыыта киһилии буолар. Бу ахтыы киэһэтигэр Платон Ойуунускай аатынан Саха академическай театрын артыыстара Мария Ивановна эрэллээх доҕотторо кэлэн, бииргэ үлэлээбит кэмнэрин ахтан-санаан аастылар. Кинилэр бары биир санаанан Мария Ивановна саха культуратыгар сүдү кылаатын бэлиэтээтилэр, кэлэр көлүөнэлэргэ үтүө холобур буоларын эттилэр, үрдүк киһилии хаачыстыбаларын уонна талаанын туһунан кэпсээтилэр. Кинилэргэ олох ыкса табаарыстаһан өр сылларга үлэлээбиппин наһаа махтанабын. Оттон билигин биир күлүүлээҕи кэпсээтэххэ баай гастролга уһун гастролга сылдьабыт наар баайар идэлээхпит. Маасыба баайыан наһаа баҕарар, ону миигин үөрэт диир. Ото лицевой диэн тугуй, изнаночный диэн тугуй диэн. Ол аата тугуй диэн. Ону буолла хайда өйдөөбөккүн ыл, списаҕын ыл. Бу петлэҕэ ук, таһаар, олуй диэн оннук үөрэппиппин эйгэ диэм хата өйдөөбүтэ ол гынан баран угар эбиппин, таһаарар эбиппин, онно олуйар эбиппин диэн. Ону кэлин күссэбий итэҕэй ону наһаа үчүгэй баһылайыгар туох элиэччик байан аҕалбыта. Шерис тугунан айдьаха үчүгэй маннык оһуордаабыт этэ. Ону баһылай барахсан кэлэн баран туох ааттаах эн бу элиэччиги миэхэ баайан биэрдин. Олох бииргэ үлэлиир дьахталлар мин наар испин имэрийэн тахсаллар диэн ол күлүүтэ буолар этэ. Күлүүк да күлүүтэ уопсайынан. Онон күлэр эмиэ үчүгэй. Бэйэбитин маннык өйдөөммүт күлсэ хасса сылдьарбыт үчүгэйин. Онтон мин Мария Ивановна улахан өҥөм диэн мин кини көрдүүтүнэ киниэхэ испиктээкил суруйан биэрбитим. Ону кини оонньообута. Оннуттан кыратык гастроллаабыппыт. Мэрдьигэстээх, Мытаах уонна Дьокуускайга түөттэ оонньообуппут. Оттон Мария Ивановна били ыалдьан хаалан, онтон ол спектакль сабыллан хаалбыта. Оттон билигин даҕаны кистээн туруоруохха сөп. Онуттан биһи дирекция өрүзүстүөрдэр бэйэлэрэ көрүөхтэрэ дии саныыбын. Мария Варламова кыыһа уонна балтылара кэлэн бу тэрээһини киэргэтэн, ситэрэн-хоторон биэрдилэр. Ахтан-санаан ааспыт дьон бары кини хайдах курдук үлэһитин, театрыгар бэриниилээҕин бэлиэтииллэр. Ону таһынан кини үгүс ыччаты артыыс идэтигэр угуйбут, кинилэргэ сүбэ-ама биэрбит холобур буолбут киһи быһыытынан биллэр. Хочу сказать, что человек жив, пока есть память о нем. И я очень благодарна Саха-театру за то, что он помнит своих работников. Но с другой стороны, хочу сказать, что моя мама, 95-летие которой сегодня справляем, она была просто, ну, просто горела театром. И положила, можно сказать, всю жизнь. Театр это был ее второй дом. Молодых она артистов любила едва ли не больше, чем собственных внуков. Я помню, что я любила с ней на гастроли ездить. И вспоминаю такой эпизод, когда ну, где-то мне лет, наверное, 11 было, летом это было. И вот она играла очень хорошую роль девочки в спектакле «Веселый гость». Я любила эту шапочку одевать, вот такая, ну, как тибетейка была, и выскочить туда, значит, на улицу, и чтобы все думали, что это я играю, эта девочка. А на самом деле, сейчас я думаю, что вот маме тогда был 41 год, видите, она играла до 45 лет вести, а потом сразу перешла на роли бабушки. Ну, что еще сказать? Она действительно была счастливым человеком, потому что она была очень большой, ну просто у нас семья вся жила театром. Гастролями, спектаклями. Вечером мы с отцом ходили маму встречать вечером после каждого спектакля. Она была очень счастлива замужем за моим отцом. Я тоже счастливый человек, потому что я родилась в любви, безусловно, меня любили. Кыра ааспыттан начальнай кылаастан кинерге олорон эдьиийбин наһаа үчүгдүк билэбин. Эдьиийим барахсан наһаа үлэһит эбит санаатахха күһүн саас айы командировкаҕа барар этэ онно бэйэтэ оттон ырыаһыт буолан онтон драмтеатрга үлэлиир буолан наһаа солото суох буолар этэ. Сарсыарда баран күнүс кэлэ түһэр, онтон киэһэ олох хойукааҥҥа дылы үлэлиир буолан кини үлэтэ ыараханын дьэ билигин мин өйдөөтүм. Дьиэтигэр улаханнык олорбот быһыылаата, инньэ бу балтыбынаан үксүн иккиэйэҕин олорон оттон иһин тугу эрэ гынар быһыылаах этибит. Киһи Любой артыыс оттон оруоллаах буола кыһаллар-мүһэллэр, биллэн турар ол да. Онтон биһиэхэ өссө массовкалар диэн баар буолар. Массовкаҕа таххар испиктээкиллэрдээхпит. Ол онно дьиктити диэн Мария Ивановна наһаа бэриниилээхтик үлэлиир этэ. Бэйэтэ бэйэтигэр массовкаҕа образ айыннарын мин бу массовка бары биирдэ таххабыт, ыһыддьабыт, хаамабыт, эн тоҕо маннык таҥынныҥ, тугуй реквизитэй диибин. Суох диир, массовкаҕа даҕаны таххарбытыгар биһи туора сыаллаах адаачалаах тахсыахтаахпыт диир. Он ол да иһин буолуо, киниттэн үөрэнэн мин күн бүгүҥҥү ылы массовкаҕа испэр эмиэ мээнэ таххыбаппын, аһанаабар туора сыаллаах адаачалаах тахсабын. Урукку массовкалар аһары үчүгэй буолар этилэр. Холобура мин Ханидо Халерха диэҥҥэ Анна Ивановна оруолугар кылгас соҕус чөкө образтаах этэ. Ол онно кини мин бэйэм айаммын, ким да эппэтэҕин үрдүгүнэн сиэн буоламмын массовкаҕа кини тула үлэлиир этим. Ол оннук интэриэһинэй массовкалар баар буолар этилэр. Ити Мария Ивановна үөрэҕэ. Мария Ивановна кэргэнэ Василий Павлович хайдах курдук кинини таптаан, атаахтатан, мэлдьи өйөөн, өйдөһөн олорбуттарын чугас дьоно бары сөҕө-махтайа көрөллөрө. Мин балаҕана 1999 сыллаахха Саха театрыгар кэлбитим, Ньурба театрыттан, ону саҥа үлэлээн эрэбин. Ону арай көрдөхпүнэ биирбит икайга эмээххин сүүрбүт көппүт сытыы баҕайы эмээххин баар. Онтон дьэ кэлин билбитим Мария Ивановна диэн эбит. Онтон испиктээкилгэ кыттыһан оонньоон киирэн бардыбыт, партнерум буолар, игин буолар. Оны мен буллаҕына хайдара ханыыбын атах хайа эмээххин быһыылаах диибин. Оказывается, кэргэнэ кинини наһаа атаахтаппыт эбит. Уонна этэгилы даже түүн гастроллаан кэллэҕинэ таһырдьа уулусаҕа көрсөр эбит. Ол син биир баар буоллаа дии. Мария Варламова оонньообут уобарастара көрөөччү сүрэҕэр үйэлэргэ умнубаттык иҥэн хаалбыттара. Бу үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ кэлбит дьон кини талааныгар сүгүрүйэн, уруккуну санаан, өссө саҥаны эбии билэн, ахтылҕаннара арыллан тарҕастылар. Билигин олох тутан олороммут наһаа үчүгэй ахтыыны иһиттибит, наһаа элбэх истибэтэхпитин истэн, билбэтэхпитин билэн астынныбыт, дуойдубут. Уонна Мария Ивановна туһунан эттэххэ, оттон биһиги бу нэһилиэк олохтоохторо оҕордохпутуттан билэбит бөҕө буоллаҕа дии. Эдэр эрдэҕиттэн артыыстыырыгар арааһынай испиктээкили олох ынырык итэҕэтиилээхтик толорорун барыта билэн, көрөн, астынан, кининэн киэн туттан, туох да дуоһуйан ахан улааппыт дьоннорбут. Онон оттон өссө даҕаны кини аата маннык ааттана туруо диэн оттон баҕабыт баһаан. Үчүгэй ахтыы киэһэтэ буолла диэн бэйэм сыаналыыбын. Уонна тон биир бэлиэт биирэ билиэтээн тиэхпин баҕарабын. Өскөтүн биһи биир дойдулаахтара Мария Ивановнаны бу кини төрөөбүт, үөскээбит уонна оҕо хааһа ааспыт бу сиринэн оннук өйдөбүллээх эбит буоллахпына кэлин улаатан идэ ылан үлэлии сылдьан бу дойдутугар биирдэ эмэтэ кэлэн барар этэ сайын уоппускатын кэмигэр буолуо. Ол кэнниттэн олорбут олоҕун үлэлээбит үлэтин туһунан бу бэйэтин дьиэ кэргэнин аатыттан, оҕолорун ааттарыттан уонна коллегаларын ааттарыттан дьэ сиһилии элбэҕи биллибит, чахчы астынныбыт, дьоһун олоҕу олорон ааспыт эбит. Бу саха искусствота драматическай хайысха сайдарыгар бэйэтин олоҕун, үлэтин анаабыт эбит диэн итэҕэйдибит. Онно сүрдээҕин махтанабыт диэн этиэхпин сөп. Бу ахтыы киэһэтэ Мария Варламова сырдык аатын үйэтитэр. Кини искусствоҕа бэриниитэ, театр эйгэтигэр киллэрбит кылаата, саха культуратын сайдыытыгар оҥорбут үтүөлэрэ умнуллубаттар.